Funde isiXhosa no-Anda Penguin neetshomi zakhe. U-Anda ucoca igumbi lakhe lokulala. Anda is cleaning her bedroom. Umakhulu uxelela u-Anda ukuba makacoce igumbi lakhe lokulala. Granny is telling Anda to clean her bedroom. Ungenile u-Anda kwigumbi lakhe lokulala. Waqala ngokuvula umdiyadiya. Anda entered her bedroom and started by opening the curtain. Emva koko, wathatha yonke impahla ebiphezu kwebhedi naphantsi, wayifaka kwikhabhathi yempahla. After that, she took all the clothes that were on the bed and on the floor and put them into the wardrobe. Okulandelayo, wendlula ibhedi yakhe. After that, she made her bed. Akugqiba ukwendlula ibhedi yakhe, wacholachola zonke izinto zakhe zokudlala, wazifaka kwibhokisi yazo. After she finished making her bed, she picked up all her toys and put them into their box. Ngoku, igumbi lika-Anda licocekile. Yonke into ikwindawo yayo. Now, Anda's bedroom is clean. Everything is in its place. Usebenzile nontombi. Watsho umakhulu akubona umsebenzi omhle awenzileyo u-Anda. Well done, my girl, said Granny, when she saw the good work that Anda had done. Xa sigcina izinto zethu zicocekile, ikhaya lethu lihlala lilihle. When we keep our things clean, our home stays beautiful. U-Anda wavuma, waza wayokudlala onwabile. Ninazi hlobo zam, niyakwazi ukuwacoca amagumbi enu okulala? How about you, friends? Can you clean your bedrooms? Comment below. Join us on Patreon and become a member to enjoy exclusive flashcards, activity books, and so much more. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Anda Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!